Ok, hoy estoy trabajando en una Ford 250. Esta tiene un problema de lo que es el cuerpo de aceleración. No tiene código, no tiene nada, pero sí se siente con misfire, o falla, hasta pierde fuerza también donde hay una pendiente. No sé si pueden escuchar ese clip. Ese clip que se escucha ahí. Lo que yo pienso es que este cuerpo electrónico está tratando de regular lo que es la entrada de aire combustible. Por lo tanto, déjenme quitar esta parte de acá y configurar cómo se encuentra y cambiarlo por una parte nueva. Este es el nuevo. Yo pienso que esta parte electrónica que tiene unos engranajes dentro y está tratando de regular, mover la mariposa. Esta mariposa es la que abre y cierra, pero al estar con desgaste los engranes plásticos que tiene dentro, pues hace este sonido. Ok, así luce throw body, el cuerpo de aceleración. Miren que sucio está. Además de sucio, puede ser que el problema de acá, de los engranes, sea el que esté haciendo el sonido. Por eso decidí comprar uno nuevo, ya que limpiarlo no cambiaría nada en lo que es esta parte de acá electrónica. Antes que todo, recordar, para que no haya una desprogramación de la computadora, lo que hice fue, antes de desconectar el conector de aquí, fue desconectar el negativo de la batería, así que no haya ningún tipo de cambio a la hora de poner el nuevo. Déjame quitar, ya quité este conector, quitar este clip que está laqueado acá y proceder a quitar lo que es el cuerpo. Así luce del lado adentro. Miren que sucio realmente se encuentra. El lado enfrente también bien sucio. Y no sé si pueden escuchar que sí tiene algún tipo de desgaste. Incluso lo voy a abrir luego de instalar el nuevo y veo que funcione para ver, para mostrarles lo que son los engranes. Ok, ya está instalado lo que es el cuerpo de aceleración. Vamos a ver ahora cómo queda y le dejo saber. Ok, así ha quedado esta Ford 250. Así ha quedado la Ford 250, como les decía. En 2015 con el motor 6.2. Ya se le fue el sonido que estaba acá, vibración, una aceleración limpia. Así que eso era ese sonido extraño que estaba que ha ido. Ya ustedes saben, gracias por ver el video, suscríbanse al canal y recuerden siempre darle mantenimiento a lo que es esta pieza.